Сабантуй малтан Сабантуй малтан пулнӑ. Сабантуй акса пӗтсен тӑваттӑмӗрччӗ. Тырӑ акса пӗтеретпӗр. И мӗн туса тырӑ акса пӗтернӗ мӗн тунӑ хыҫҫӑн сабантуй тӑватчӗҫ. А вот ҫак учук хӑҫан Учука акӑ мӗн Питравчен Питравчен тӑватчӗҫ. Ҫимӗксем иртеҫ те. Ара. Ҫимӗк иртет, унта Питравчен та мӗн июль уйӑхӗнче вуниккӗмӗшӗнче Питрав пулать. Ҫавӑнччен тунӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнччен уяв тӑватчӗҫ кунта пирӗн. Вот сирӗн ҫакӑнта уявра карта юрри юрламан-и сан пек тӑрса? Юрланӑ. Юрланӑ-и? Унта та юрлать, панда. Панда юрлаҫҫӗ. Пуҫтарӑнса юрлаҫҫӗ-ха, кашни ҫул юрлаканччӗ. Вот ҫав карта юррине кама мӗн турра асӑнса, кама мӗн туса халалласа юрлаҫҫӗ ӗнтӗ? Ӑна ӗнтӗ пурне те асӑнаҫ унта. Тырӑ пултӑр тесе те асӑнаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫутӑр тесе те. Ҫумӑр ҫутӑр тесе те. А вот ҫав юрри сӑмахӗсене астумастӑр-а? Кунта пулсан. Астумасть?